अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم इस आयत का तर्जुमा है। Bu ayet-i kerimenin tercümesi şöyledir: Ey inananlar, şeytanın attığı ayaklara tabi olmayın. Her kim onun attığı ayaklara tabi olursa şu şeytan daima hayasızlık ve kötü şeyleri emreder. Eğer Allah-u Teala'nın lütfu ve onun rahmeti o üzerinizde olmasaydı aranızdan hiçbir kimse asla pak olamazdı. Ancak Allah-u Teala kimi isterse pak eder. Allah-u Teala çok dinleyen ve daimi bilgiye sahip olandır. Şeytan insanın ezeli düşmanıdır ve ebedi olarak kalacaktır. Bu şu gayeyle değil ki içinde bir güç vardır. Hayır, şu gaye içindir ki insanın doğumun üzerine Allah-u Teala ona bir yetki verdi. O serbesttir. Çünkü Allah biliyordu ki onun kulları şeytanın saldırısından korunacaklar. Şeytanın bu düşmanlığı apaçık bir düşmanlık değildir ki öne çıkarak savaşıyordur. Hayır. Aksine o değişik hilelerle ve oyunlarla dünyadaki hırslar vasıtasıyla insanın bencilliklerini kışkırtarak insanı hayırdan uzaklaştırmaktadır. Ve
kötülüğe yaklaştırmaktadır. Şeytan Allah-u Teala dediydi ki sen insanı belli bir fıtrat ile yarattın. Onun fıtratı şudur ki her iki tarafa yönebilir. Ben onu kendime arka yürüteceğim. Çünkü o kötülüğe daha meyil edecek. Eğer sen bana izin verirsen ben her yoldan ona saldıracağım. Her yoldan onu saptırmaya çalışacağım. Ve senin asıl kulların dışında senin asıl kulların benim saldırımdan korunacaklar ve hiçbir hilem ve hiçbir saldırım onlar üzerinde etkili olmayacaktır. Bunun dışında insanların çoğu benim ayaklarımın arkasında üzerinde yürüyecekler. Allah-u Teala izin verdik ve dedi ki senin arkandan yürüyenler var ya ben onları cehenneme sokacağım. Ancak Allah-u Teala bununla birlikte kendi peygamberleri vasıtasıyla peygamberleri gönderme nizamını yürürlüğe koyarak insanlara hayırın yollarını anlattı. Onlara ıslah yollarını anlattı. Onlara dünyalarını ve akıbetlerini ıslah etme yollarını anlattı. Şunu dahi izah etti, açıkladı. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. O sevgi adıyla sizin iyiliğinizi değil, aksine sizi kötülüğe ve zarara çağırmaktadır. Zamanı gelince insanın hesabı olsun diye o da inatlı bir şekilde diyecek ki ben sizi kötülüğe, hırsa, günah yapmaya, Allah-u Teala'nın emirlerine aykırı davranmaya sizi çağırdım. Ancak siz akıllı kimseler idiniz. Siz neden aklınızı kullanmadınız? Neden benim kötülüğüm sesini Allah-u Teala'nın iyiliğinin üzerinde tuttunuz? Artık yaptığı günahlarınızın cezasını çekin. Benim gayem size düşmanlık yapmak idi. Ben onu yapmış oldum. Şimdi cehennemin ateşinde yanın. Öylece şeytan insana düşmanlık göstermektedir. Kur'an-ı Kerim'de dahi birçok yerde Yüce Allah bize şeytanın saldırılarından ve onun hilelerinden ve mekirlerinden karşı bizi uyarmıştır. Bu demin okuduğum ayet-i kerimede dahi Yüce Allah aynısını söylemiştir. Şeytan daima insanın arkasında düşmanlık göstermek için onun arkasında durur. Ben sağdan soldan saldırı edeceğim dediyse müstakil bir şekilde bu saldırılar yapacaktı ve yapıyordur da. Öyle ki şeytan şunu dahi söyler. Ben doğru yolda durarak insana saldıracağım. Şimdi bir insan zanneder ki ben doğru yol üzerindeyim. Ben şeytanın saldırısından korunmuş oldum. Fakat bu düşünce bir aldanmadır. Allah-u Teala'nın gadabı indiği kimseler üzerlerine sapık olanlar dahi önce doğru yolda yürüyenler idiler. Onlar dahi Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'a inanan kimseler idi. Sonra Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'a inandılar. Fakat sapıklığa ve şirke girdiler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul etmediler.
inkar edenler oldular. Allah-u Teala buyurdu ki insan iman ederse yine şeytan onun peşini bırakmaz ve onu saptırır. Ve birçok kimse onun aldanmasına girerek şeytanın sözlerine inanarak saparlar doğru yoldan. Öyle ki Müslüman olarak adlandırılan dahi dinden dönerler ve fasık olurlar. Bu büyük bir tehlikedir. Şeytanın tehlikesi, bu Allah-u Teala'nın bir lütfudur ki insanı bu büyük tehlikeden koruyabilir ve koruyordur da. Yüce Allah bu ayet-i kerimenin sonunda müminlere şu kelimeyle teselli verdi. Yüce Allah semidir. Yüce Allah dinleyendir. Onun için onun kapısını çalın ve onu çağırın ve müstakil bir şekilde onu çağırın. Onun huzurunda müstakil dua ederek o eğilin onun önüne. O zaman bilgili olan Allah kullarının durumunu iyi bilir. O görecek ki benim kulum gerçekten halis bir şekilde beni çağırmaktadır. O zaman Allah öyle müminin kalbinde öyle iman gücünü yaratacak ki o şeytanın saldırısından o güç ile korunacak. Hayırlarını daha da yükseltmeye gücüne sahip olacak. Ve kötülükten korunma gücü dahi kendisinde olacak. Şeytan senin kulların dışında herkes benim arkamda yürüyecek dediği zaman akıllı bir kimsenin düşünmesi gerekir. Gerçek bir müminin düşünmesi lazım. Halis kullar nasıl olalım? Halis kullar olmak için bu ayet-i kerimede Yüce Allah bir ilaç söylemiştir. Fahşa ve münker. Yani her fuhuştan korununuz. Behude ve boş işlerden korunun. Allah-u Teala'nın sevmediği işlerden uzak durun. Ve her kim bundan korunursa Allah-u Teala'nın rahmeti onu pak edecek. Ve Allah-u Teala kimi pak ederse işte pak o olur. Ve öyle pakların yanına asla şeytan yanaşmaz. Şunu da unutmamamız lazım. Şeytanın saldırısı birdenbire olmaz. Yavaş yavaş insana saldırır. En küçük günah insanın kalbine koyarak der ki bu küçük bir kötülükten ne olacak? Bu büyük bir günah değildir. Bu küçük küçük günahlar büyük günahların lara girmeye sebep olurlar. Gerekli değil ki insan yol kesicilik ve insanı öldürmek büyük günah olsun. Hangi kötülük olursa olsun toplumun huzurunu bozarsa o büyük günah oluverir. İnsanın hissi yok olur. Ben ne yapıyorum diye. Allah-u Teala der ki eğer pak olmak istiyorsanız, eğer Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek istiyorsanız, müstakil bir şekilde kötülükten korunmaya çalışarak şeytanın ayaklarına tabi olmalısınız ve aynı şekilde müstakil bir şekilde Allah-u Teala'nın sığınmasına girerek pak olmaya çalışmanız dahi gereklidir. O müstakil ve her saniye Allah-u Teala'yı çağırmak ve ondan yardım dilemek dahi gereklidir.
O olmadan insan şeytanın saldırısından korunamaz. Ben vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bazı iktibaslarını okuyacağım. Bazı insanların kalbinde sorular doğuyor. Allah-u Teala şeytanı neden yarattı? İlk gün niye ona ceza vererek onu sona niye erdirmedi? Eğer ilk gün şeytan yok olmuş olsaydı dünyada fesat olmazdı. Bu konuda vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde şöyle buyurmuştur. İktibasını ileri sürüyorum. Bu soruya cevaben ki Allah-u Teala şeytanı niye yarattı? Ona niye ceza vermedi? Mesih Aleyhisselam dedi ki bunun cevabı şudur. Her bir insanın inanması lazım. Her insan için iki cazibe vardır. Çekici olan iki şey vardır. Bir çekici hayırdır. O hayıra doğru çeker. İyiliğe doğru. Ve öteki de şerdir. Kötülüktür. O da kötülüğe doğru çeker insanı. Ve şu insan her bu konuyu görebilir ki birçok defa insanın kalbinde kötülük düşüncesi doğar. Ve o zaman öyle kötülüğe meyil eder ki sanki birisi onu kötülüğe doğru çekmekte olur. Ve bazen hayır o kadar doğar kalbinde ki hayıra doğru öyle meyil eder ki sanki birisi onu hayıra doğru çekmekte olur. Ve birçok yerde adamın birisi kötülük yaptıktan sonra yine hayıra doğru meyil eder ve utanır. Ben kötülük yaptım diye. Ve birçok defa bir insana küfür eder ve onu döver ve sonra ben kötülük yaptım der ve ona iyilik yapar yahut ondan af diler. Kötülüğün farkına varır. Bu her iki çeşit kuvvet her insanda bulunur. Kuvvetinde bulunur. Ve İslam şeriatı iyiliğin kuvvetini melek gücünü koymuştur ve kötülük kuvvetini şeytan olarak isimlendirmiştir. Diyor ki felsefi kimseler yalnız şu derece bilirler ki bu her iki güç her insanda mutlaka vardır. Yani kötülük kuvveti ve iyilik kuvveti. Fakat İslam şeriatı iyilik kuvveti iyilik kuvvetine melek ismini vermiştir ve kötülük kuvvetine şeytan ismini vermiştir. Mesih Aleyhisselam der ki felsefi olan yalnız bu kadar bilirler ki her iki güç her insanda olur, vardır. Fakat Allah-u Teala gizliden gizli sırları ortaya çıkar. O uzak sırları dahi insanlara anlatır ve gizli şeylerden insana haber verir. O her iki gücüne mahluk demiştir. Her iki güce. Hayır söyleyene melek demiştir, Ruhul Kudüs demiştir ve kötülüğü emreden güce şeytan ve iblis demiştir. Onun ismini böyle koymuştur. Diyor ki eskiden filozoflar inanırlar. Bu ilka meselesi beyhude değil. Yani insanın kalbinde iyilik ve kötülük hissi doğar. Bu böyle bir hissin doğması, kötülük kuvveti yahut iyilik kuvvetinin doğması, hayırın kuvvetinin doğması bu boş değil. Bunu izah etmiştir Mesih Aleyhisselam. Her iki güç, her iki kuvvet her insanda vardır. İster siz onlara iki güç deyin yahut Ruhul Kudüs ve şeytan adını koyun. Fakat mutlaka her iki durumun varoluşunu inkar edemezsiniz. Ve bunları doğurmaktan gaye şudur ki insan kendi hayırlı işleriyle ecir, mükafat almaya hak kazansın. Çünkü eğer insanın fıtratı, doğası öyle olsaydı
ki daima yalnız iyilik yapmak üzere mecbur olsaydı ve kötülükten nefret ediyor olsaydı, o zaman böyle hayır yapmanın zerre kadar sevabı olmazdı. Çünkü o onun duasının bir özelliğiydi. Fakat onun fıtratı her iki güç arasındadır. Ve o iyiliğe itaat eder. Bunun sevabına nail olur. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam, şüphesiz insanın kalbinde iki çeşit ilka olur. Hayır ilkası ve kötülüğün ilkası. İlka demek yani insanın kalbinde onun gücünü yaratmak. Bu insanın doğuşunun cüzü olamazlar. Yani insan doğduğu zaman onun parçası değildi. Çünkü onlar birbirine çelişkilidir. İhtilaflıdır bunlar. Kötülük ve iyilik birbirine ihtilaf halindedir. Olamaz ki insan çocuğun fıtratında hayır ve güç kuvvetleri olsun. Dedi ki bunlar birbirine çelişkilidirler, fakat insanın onun üzerinde etkisi yoktur. Onun için demek ki Allah-u Teala dışarıdan bunları getirir. İyiliğin etkisi ve kötülüğün etkisini dahi insan dışarıdan alır. Yavaş yavaş hayırda ilerler yahut kötülükte ilerler. Onun etkisi dışarıdan olur. Dedi ki insanın kemali bunun üzerindedir. Her iki varlık yani melek ve şeytan, Hinduların kitapları dahi onu kabul ederler ve ateşe inananlar dahi buna inanırlar. Ne kadar Allah-u Teala tarafından kitaplar dünyaya geldiyse hepsinde her iki varlık kabul edilmiştir. Sonra itiraz etmek yalnız cahillik ve taassuptur. Ve cevabın şu kadar yazmak gereklidir ki her kim kötülük ve yaramazlıktan vazgeçmezse o kendisi şeytan olur. Allah-u Teala bir yerde buyurdu ki insan dahi şeytan oluverir. Allah-u Teala niye onlara ceza vermez? Soru şudur. Allah-u Teala niye böyle insanlara ceza vermiyor? Onun cevabı şudur ki şeytana ceza vermek için Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de kıyamet günüdür. Kıyamet günü beklemek lazım. Ben ceza vereceğim, mutlaka vereceğim. Fakat ne zaman? Bu dünyada yahut gelecek cihanda Allah-u Teala nasıl karar verdiyse aynı günde ona ceza verilecek. Birçok şeytan Allah tarafından ceza görmüştür ve birçok şeytan ceza görecekler. Sonra bunu beyan ederek ki hangi şey vardır ki şeytan onlara davet eder. Hangi kullar Allah-u Teala şeytanın ayaklarına tabi olurlar. Ve hangi işlerdir ki insan şeytanına tabi olmaktan korunur. Bu konuda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam, vaat edilen Mesih Aleyhisselam der ki şeytan yalancılık, zulüm, kan akıtmak, gösteriş ve kibire doğru çeker insanı ve davet eder ki ona mukabil güzel ahlak vasıfları yani şeytan kötülüğe davet eder sevgiyle. Gel bu kötülüğe doğru gel der. Buna mukabil güzel ahlak vasıfları vardır. Güzel ahlak vasıfları sabır, mahviyet, mahv olmak, Allah-u Teala'nın yolunda kendini kaybetmek, ihlas, iman, felah, bu Allah-u Teala'nın davetleridir. Allah-u Teala diğer taraftan davet eder. Bir taraftan şeytan, diğer taraftan da Allah davet eder bu hayırlara. İnsan her ikisi çelişkiye girmiştir. Bir çekicilik vardır her iki tarafta. Çeker insanı. Her ikisinin arkasındadır. Kimin fıtratı iyi ise ve saadet maddesi varsa içinde o şeytanın binlerce davete ve hisse mukabil bu saadette ve selamı doğru yeryüzünde yürümek bereketiyle Allah-u Teala doğru koşar.
Allah-u Teala bir insanda saadet maddesi koyduysa o saadet fıtratından dolayı ve onun bereketiyle, çünkü Allah-u Teala'ya doğru eğilir. Böyle bir fıtrata sahip olan Allah-u Teala'ya eğilir. Allah-u Teala ona güç verir ki o Allah-u Teala doğru koşar yahut şeytana doğru koşar. Ve Allah-u Teala ancak Allah-u Teala da kendi tesellisini ve rahatını bulur. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki her şey için alametler gerekli olur. O alamet bulunmadıkça insan muteber olamaz. İnsan ilaçları tanır. Turbud ve birçok ilaçların ismini söylemiştir. Onlarda alamet olmazsa bu ilaçlardır. Bunlarla ilaçlar hazırlanır. Eğer o sıfatlar onlarda bulunmazsa büyük bir tecrübeden dolayı onlarda bunlar ortaya çıkmıştır, ispat edilmiştir ki bu sıfatlar onlarda vardır. Ki bazı ilaçlar vasıtasıyla bazı hastalıklar tedavi edilir. Eğer doktor bilirse ki bunda bu özellik yoktur, doktor onları reddeder ve atar. Aynı şekilde imanın alametleri vardır. Allah-u Teala sık sık kendi kitabında onlardan bahsetmiştir. Doğrudur ki iman insana girerse onunla birlikte Allah-u Teala'nın yüceliği, onun celali, kudsiyeti, büyüklüğü, kudreti ve en fazla La ilahe illallah'unun en güzel anlamı içine girer. Öyle ki Allah-u Teala ona girmiş olur. Ve şeytan hayatında bir ölüm gelir ve günahın fıtratı ölür. Bu saadettir, fıtratın saadeti. Eğer gerçek iman varsa o zaman günah fıtratı ölür. O zaman yepyeni bir hayat başlar. Ve o manevi bir hayat olur, ruhani bir hayat. Yahut öyle deyin ki gök doğuşunun ilk günü olur. Şeytan hayatına ölüm gelirse ve manevi hayat doğarsa, nasıl ki bir çocuk doğuyor, aynı şekilde o vakittir ki insan daha sonra Allah-u Teala'nın kulu oluverir. Sonra kibir ve şeytanıyla olan alakadan bahsederek Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki ilk olarak Adem dahi günah yaptı, günah işledi. Dinin tarihinde Adem'in günahının zikri vardır. Ve şeytan dahi günah işledi. İki günah vardı. Bir Adem günah yaptı ve bir şeytan yaptı. Fakat Adem'de kibir yoktu. Onun için Allah-u Teala'nın huzuruna günahını kabul etti ve onun günahı affedildi. Bundan insan için tövbeyle birlikte günahın affedilmesinin ümidi vardır. Eğer kibir varsa, günahı kabul ederse, insan tövbe ederse, Allah-u Teala'dan mağfiret dilerse umulur ki Allah-u Teala onu affedecek. Fakat şeytan kibirlendi ve mel'un oldu. Bir insanda var olmayan bir şey, onun gücü insanda yoksa, Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki kibirli bir insan boşu boşuna iddiaya hazır olur. Güç yoktur sende ki sen kibirlen. Nereye kadar gidebilirsin? Nereye kadar ilerleyebilirsin? Bu güç yoktur ki sen her şeyi elde edebilesin. O zaman senin kibrin ne demek? Kibirli bir insan boşu boşuna kendisi için böyle bir iddia etme hazır olur ki aslında kendisinde olmaz o. Peygamberlerde birçok hüner olur. Onlardan bir tanesi kendi bencilliklerini yok etmeleridir. Onlarda bencillik baki kalmaz. Onlar nefisler üzerine bir ölüm gerektirirler, alırlar. Büyüklük Allah'a mahsustur. Kibirlenmeyenler ve kibar olanlar asla zayi olmazlar. Onun için kibirden korununun. Bu öyle bir özelliktir ki bir mümini bunu benimsemelidir. Yoksa şeytanın ayaklarına tabi olacak. Kibiri bazen insan hissetmez. Onun için
çok ince bir şekilde bizim kendimizi muhasebe etmemiz lazım. Şeytan nasıl insana musallat olmaya çalışır? Bu konuda bir yerde Mesih Maud Aleyhisselam beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İnsan hiç günahlı bir iş yapmasın. Dedi ki eğer insanın işlerinden günah uzaklaşırsa, yani hiçbir iş yapmazsa, günahlı bir iş yapmazsa, onun hiçbir işi öyle olmazsa ki ona bu günahtır denilebilirse, o zaman şeytan ister ki, şeytan ne ister? Göz, kulak ve burun hepsine kadar işler. Eğer zahiri günah işi olmazsa yine de şeytan ister ki insanın gözüne girer, kulağına girer, burnuna girsin. Allah orada dahi yer bulamayınca çaba sarf eder ki başka bir şey yoksa kalbinde günah bulunsun. Zahiri günah insanlar yapmazlar. Büyük günahlar yapmazlar, küçük günahlar dahi yapmazlar. Bazı kimseler fırsat bulamazlar. Yahut öyle sebep olmaz ki günah işlesinler. Yahut bir korkudan dolayı yapmazlar. Zahiri manada birçok günah, hiçbir günah işlenmemiş olurlar. Fakat şeytan yine çaba sarf eder. Eğer Allah ile alakası yoksa ki şu yahut bu şekilde onun içine günah tohumunu koysun ve kalbine girsin. Dedi ki şeytan güya kendi savaşını sonuna kadar götürür. Fakat kalbinde Allah korkusu varsa bir insanın orada şeytan hüküm edemez, emredemez. Şeytanın emri orada giremez. Eğer Allah-u Teala'nın korkusu varsa o zaman mümkün değil ki günahın tohumunu şeytan oraya koyabilsin. Dedi ki şu an bundan sonra meyus olur, ümitsiz olur ve ayrılır. Ve başarısız kalarak ve namurat olarak artık oradan yola çıkar, oradan ayrılır. Asıl budur ki Allah'ın korkusu insanın kalbinde bulunsun. Allah-u Teala'nın korkusu olursa birçok günahdan insan korunacak. Bir hırsız dahi hırsızlık yapar. Eğer bilirse ki bir çocuk dahi onu görüyor, o çocuktan dahi korkar. Onun için bizim kalbimizde bu olmazsa biz hiçbir amel yaparken yahut her zaman zihnimizde olsun ki Allah-u Teala bizi görüyordur. O ana kadar biz asla rahat duramayız. Bazen şeytan hayırın işini koyarak dahi insanı saptırır. Bir seferinde bir mecliste ilhamlardan ve hadis-ü nefs konusunda zikir vardı. İlhamlar, zikir vardı ki onda birçok zorluklar olur. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bazı kimseler hadis-ü nefs ve şeytanın ilkasına ilham-ı ilahiden ayıramazlar. Nefsin sözleri olur. Ona hadis-ü nefs denilir. Şeytanın ilkası olur. Onu derler ki bu ilham-ı ilahidir. Allah'ın ilhamıdır derler ve aldanırlar. Allah-u Teala tarafından gelen söz çok yüce olur ve lezzetli olur. Kalp üzerinde bir sadme vurur. Allah-u Teala'dan çıkmış olur ve ona o kadar güçlü başka bir şey olmaz. Allah-u Teala demiştir inna sanulki aleyka kavlen sakila, biz sana çok kelam indireceğiz. O da çok güçlüdür, sakil, ağırdır.
Fakat şeytanın sözü böyle olmaz. Hadis-i nefs ve şeytan sanki birdir. Nefsin sözleridir. Ona hadis-i nefs denilir. Ve şeytanın ilkası bunlar aynı şeydir. İnsan ile birlikte iki güç vardır, daima vardır. Birisi melek, öteki de şeytan. Sanki onun bacaklarında iki iplik vardır. Melek iyiliğe çeker, iyiliğe davet eder. Allah-u Teala demiştir ki eyyadahu beruhim minhu. Yani kendi kelamını göndererek onlara yardım etti. Ve şeytan kötülüğe çeker. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala demiştir yuvasvisu. Her ikisi inkar edilemez. Karanlık ve nur her ikisi vardır birlikte. Bilgisizlikten dolayı bir şeyin var olmayışı ispat edilemez. Yani onlarda yok ki eğer bir şey bilmiyorsanız o zaman o şey yoktur diyemezsiniz. Bu alem dışında birçok acayipler vardır. Bu dünya dışında dahi Allah-u Teala'nın kainat bir acubedir. Bunun dışında dahi binlerce acayipler vardır. Kul auzu bi rabbin nas'ta Allah-u Teala bu vesveselerin zikri vardır ki o insanların arasında bu günlerde yaratmaktadır. Özellikle bu günler ve bu çağ, ona yeni çağ denilir. Bu çağda insan Allah'ı unutmaktadır. Şeytan insanların kalbine vesvese yaratmaktadır. En büyük vesvese şudur ki Rab oluşu konusunda hata yaratsın. Zenginlerin yanında birçok mal görerek insan desin ki bu yaratan bunlardır, besleyen bunlardır. Sonra bunu izah ederek şeytan nasıl vesvese yaratır? Önce ben örnek verdim. O vesveseden nasıl korunacağız? Bu zenginler bizim ihtiyaçlarımızı giderecektir. Bu vesveseyi nasıl yok edeceğiz? Yahut Allah-u Teala dışında bir varlık var ki bizim ihtiyaçlarımızı giderebilir. Bunu nasıl yok edeceğiz? Bunun için Allah asıl Rabbun Nas'ın ona sığınmamızı emredilmiştir. Ya Rabbi insanların Rabbinin sığınmasına gireyim. Sonra dünyadaki melekler ve krallara insan muhtaç olmaz. Melekin Nas Allah-u Teala'dır asıl kral. Sonra vesvese olur ki insanı Allah'a eşit tutarlar ve insanlardan bir şey beklenirler. Onun için İlahun Nas dedi. Sizin ibadet ettiğiniz yalnız Allah'tır. Bu üç vesvese vardır. Bunları uzaklaştırmak için bu üç ilaç vardır. Nas suresinde beyan edilmiştir bunlar. Bu vesveseyi koyan Hannas'tır. Yani şeytandır. Onun adı Tevrat'ta İbrani dilinde Nahaşa'dır. O Havva'ya geldi. Gizli bir şekilde saldıran. Aynı surede onun zikri vardır. Bundan anlaşıldı ki Deccal dahi cebir yapmayacak. Gizli bir şekilde saldıracak. Ki bir insan bilemesin. Bu dünyanın parlaklığı vardır. Yeni icatları vardır bugünlerde. Yahut bugünkü bilgi bahanesiyle insanı Allah'tan uzaklaştırırlar. Davet edilir Allah'tan uzaklaşmak için ve hükümetler dahi onun kapsamındadır. Büyük kuruluşlar vardır. İnsan hakları adı altında bazı sözler söylenir. Din size bunu emreder. Halbuki insanın hakları ister ki insan tam serbestliğe girsin. Bu sözler yavaş yavaş insanın kalbine konulur. Ve şeytan bunu yapmaktadır bu çağda. Ve bunda hükümetler dahi vardır. Büyük hükümetler insan hakları altında yahut kadın hakları altında
Daha önce de söylediğim gibi insan hakları altındaki kuruluşlar hepsi bunun kapsamındadır. Onlar dinden uzaklaştırmaya çalışırlarsa her bir insanın bilmesi lazım. Her Ahmet'in bilmesi lazım. Her müminin bilmesi lazım. Burada şeytanın saldırısı vardır, bize saldırmaktadır ve bu deccal kuvvetleri bize saldırmaktadırlar. Sonra dedi ki bu yanlış değil ki şeytan havaya girdi. Nasıl gizli bir şekilde geliyorsa o zaman dahi gizli bir şekilde gitti. Varlık yoktu havaya giden. Aynı şekilde vesvese yaratmıştı. Bir insanın zatında bir hayal doğurur ve onun yerine geçer. Din muhalifinin kalbine bir insan koyduydu. Ve Hz. Adem Aleyhisselam'ın bulunduğu cennet yeryüzündeydi. Uzayda yoktu. Bir kötülük vesvese yarattı kalbinde. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresinde Allah-u Teala emretmiştir. Mağdubi aleyhim zallin. Ondan olmayın. Ey Müslümanlar, siz Yahud ve Hristiyanların özelliklerini benimsemeyin. Onlarda dahi bir önceden bir gaybi haber çıkar. Bazı Müslümanlar bunu yapacaklardır. Bir zaman gelecek ki onlardan bir kısım Yahudilere ve Hristiyanların özelliklerine girecekler. Öyle şeyler için emredilir ki ona aykırı davranan birçok insan olur. Bir seferinde şunu beyan ederek ki dini mutlaka dünyadan daha üstün tutmalıyız. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bakın iki çeşit insan olur dünyada. Birisi insanı kabul ederek dünyanın işlerine ve ticaretlerine girerler. Şeytan onlara musallat olur. Benim Allah'ım gayem şudur ki ticaret yapmak haramdır. Hayır. Eshablar ticaret yaparlardı. Fakat onlar dinlerini dünyadan üstün tutarlardı. Onlar İslam'ı kabul ettiler. İslam konusunda gerçek bilgi, o yakin ile onların kalbini doldurdu. Onlar onu elde ettiler. Sebep şuydu ki onlar hiçbir sahada şeytanın saldırısıyla sendelemediler. Hiçbir konu onlara doğruluğu ortaya çıkarmaktan mani olamadı onlara. Benim gayem yanlış şudur ki her kim tamamen dünyalık olursa, dünyanın kölesi olursa, dünyaya tapmaya başlarsa böyle insanlar üzerinde şeytan saldırır. İkincisi öyle insanlar olur ki dinini ilerletmeye çalışırlar. Bu öyle bir taifedir ki Hizbullah olarak isimlendirilirler ve onlar şeytan ve onun saldırısına karşı zafere ulaşırlar. Mal ticarettir. Ticaret ile çoğalır. Onun için Allah-u Teala dahi dini almak için ve dini bir ticaret olarak söylemiştir. Dini talep etmek, orada ilerlemek, bu da bir ticarettir. Genel dünyadaki mal dünyada kalacak. Fakat bu mal, bu ticaret gelecek hayata dahi işe yarayacaktır. Dedi ki hal adullukum ala ticaretin tuncikum min azabin alim. Ben size öyle bir ticaretten bahsetmeyeyim mi ki o sizi azaptan, korkunç azaptan koruyacak sizi. En büyük ticaret din ticaretidir. O da acılı bir azaptan insanı korur. Ben Allah-u Teala bu kelimeleriyle cemaatine dedi ki hal adullukum ala ticaretin tuncikum min azabin alim. Böyle bir ticaret yapmalıyız. Öyle yollar üzerinde yürümeliyiz ki zamanın imamı bizi ve Allah-u Teala'nın elçisi ve Mesih Muhammed Aleyhisselam ve vaat edilen İmam Mehdi bizi çağırmaktadır. Ki şeytanına tabi olmaktan korunalım. Ve Allah-u Teala'nın rızasını elde ederek acı bir azaptan korunalım. Sonra şuna dikkatimizi çekerek gizli günahlardan korunun. Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki her kim musibetlere katlanırsa sonunda kulun suçu olur. Musibetlere girmekten demek ki Allah-u Teala tarafından musibet geldi. Hayır. Suç insanın olur. Allah-u Teala'nın suçu olmaz. Bazı kimseler zahirde çok iyi insanlar olurlar ve insan hayret eder.
o niye bir eziyete girdi? Yahut bir iyilikliği elde etmekten niye mahrum kaldı? Fakat onun gizli günahları olur. Onun durumunu öyle getirdiler ki Allah-u Teala çok affedendir ve affeder. Onun için insanın gizli günahlarını insan bilemez. Fakat gizli günahlar dahi zahir günahlardan daha kötü olurlar. Günahların durumu dahi hastalıklar gibidir. Yani büyük hastalıklar vardır. Her insan onları bilir. Filan hastadır. Fakat bazı öyle gizli hastalıklar olur ki birçok yerde hasta dahi bilemez. Ben bir tehlikenin karşısındayım. Mesela verem hastalığı aynı şekildedir. İnsan başlangıçta asla bilemez. Öyle ki hastalık korkunç bir duruma girer. Bazen böyle olur ki en son sınıra girerek insan bilir. Kanser hastalıkları vardır. İnsan zahirde iyi olur. Fakat birdenbire bilinir ki kanserdir ve öyle bir duruma girmiştir ki artık tedavisi dahi yoktur. Yayılmıştır. Ve bir ay içinde insan ölüp gider. Yok olur. Dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam nasıl insan hastalığı bilemezse aynı şekilde insanın iç günahları vardır. Onlar yavaş yavaş onu helakete götürürler. Allah-u Teala kendi lütfuyla merhamet eylesin. Kur'an-ı Kerim'de demiştir kad aflaha men zakkaha. Her kim kendi nefsini pak eylediyse o felaha kavuştu. Fakat nefsi pak eylemek dahi bir ölümdür. Bütün kötü ahlak vasıflarından insan uzaklaşmazsa nasıl insan nefsini nasıl pak edebilir? Ne kadar pis ve günah çirkin ahlak vasıfları varsa onları terk etmezseniz şeytan sizi onlara doğru çekmek ister. Fahşa ve münker. Münker demek ki her öyle bir Allah-u Teala'nın sevmediği şeye münker olur. Bütün rezil ahlakları vasfetmezseniz insan nefsini nasıl pak edemez? Her insanda mutlaka bir yaramazlık olur. O onun şeytanı olur. Onu öldürmedikçe işi yürüyemez. Daha önce de zikri geçtiği gibi bizim daima her zaman Allah-u Teala'nın sığınmasına biz muhtacız. Ve kendimizi muhasebe etmeliyiz. Şeytanı öldürmek için nasıl adım atmalıyız? Bunun için Mesih Muhammed Aleyhisselam bir yerde der ki peygamber uluhiyetin mazhabları ve Allah-u Teala gösteren olurlar. Doğru Müslüman ve gerçek inançlı olur ki peygamberlerin mazharı olsun. Eshablar bu sırrı iyi anladılar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in itaatına öyle girdiler ve öyle kaybettiler kendilerini ki onun vücudunda bir şey baki kalmadı. Her kim onları görüyorsa onları fena olmuş görürdü. Allah-u Teala'ya yaklaşma konusunda ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğini benimsemek konusunda. Onun için unutmayınız ki bu çağda dahi o itaat ve Allah yolunda fena olmak olmazsa eshablardaki gibi o müritler ve lere girmek iddiası doğru olmayacak. Bunu iyi bilin, zihninize yerleştirin. Bu olmazsa ki bir insan aranıza girmiş olsun ve Allah-u Teala'nın emareleri aranızda olsun. O ana kadar şeytanın emrinin etkisi mutlaka vardır. Dua ediyorum Allah-u Teala biz halis olarak Allah-u Teala'nın olmaya çalışalım. Bütün fahiş işlerden ve münker kötü işlerden korunalım. Her çeşit kötülüklerden uzak duralım. Her çeşit kibirden korunalım. Kendi nefsimizi pak eylemeye çalışalım ki Allah-u Teala'nın lütuflarına nail olalım. Ebedi olarak bizim gözümüz Allah-u Teala'nın üzerinde olsun. Bizim Rabbimiz o olsun daima. Onun sahipliği bizim kalbimizi üzerinde olsun.
bizim ibadet ettiğimiz tek o olsun. Biz daima onu çağıralım. Çağıranlar olalım ve şeytanın ayaklarına tabi olmaktan korunalım. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.